orumwe niratira kandi ntifuza kuburayo sinzokuburira n'umwanya nzokwama hafi tutabana sinzokuvanga nzokwama hafi malayika yo Dumu yagira ze kuririmbana na Estanishi muri kino gihe turazi ko abaririmbyi benshi turabona umenga bariko barunga ubumwe bamwe bitahura gutandukanya bakavuga ati ntivyari bikwiriye mbega abaririmbyi guhuza bakaje hamwe kweri entertainment iraduga cyangwa irakoroka bo iraduga kubera iyo dusize hamwe urazi nk'abanyamahanga kunzi bacibero TV ndabaramukije kuri mikoro muri kumwe na Jasmine Masamba nyuma ya kamera ni Erikson abanyindanye baha amasano ameze neza cyane uno muzi twatumiye umuririmbyi umwe mu baririmbyi navuga yuko muri kino gihe bariko barakora mvuze ko abarundi bako barakora cyangwa umuririmbyi ariko arakora nuko abafise igikorwa ciza kibereye ijisho umuririmbyi w'umurundi amaze gusohora indirimbo zitatu numwe mu baririmbyi mbona yuko ama video yabo batigera bafyina bama bagerageza kuzana ikintu abanyagihugu baba bakunda yitwa Josephine Huti numwe mu bantu navuga yuko muri kino gihe aragezwe habakobwa ko baramwirukira cyane bivuye no kungene iyo wumvirije ijwi ry'indirimbo yiwe indimbo yasohoye uvuga ati uno muhungu irifuko dushobora kuja kumuraba tukamusaba n'urukundo ndaza kumubaza byinshi bigiye bitandukanye reka maze namakaze kuri Cibaro TV ariko ndabibutse yuko sike mbere abaye ngaha kuri Cibaro TV turamaze kumuzana kenshi gatandukanye none wose navuze ati kandamuzane ndakuramukije umeze neza meze neza namwe muri Cyubahiro raba kamera waramutse neza ati bakunzi ba Cibaro TV ndabaramukije ndazi ko muri abafana banje urazi ko ari abantu benshi baraba Cibaro TV bakunda kumbwira ati nyene Josiri kubera iki ya video maze kunuko ibyo bambwiye muri video ndaza kubikubaza Josiri ndashaka kumenya amazina yawe yose Boje nsanzwe nitwa amazina banyise abavyeyi nitwa Muhizi Jocelyn ariko Jocelyn nacishira ko hood ni covering ikintu gikavaringa ikintu gikuvura ikintu je nitwa Muhizi Jocelyn ya kuvyakazi nyene nsanzwe nkora by'umuziki ni Jocelyn Hood ya nivyo hama meze neza ndashima sinzi ko muri Cyubahiro namwe mumeze neza igihe kirekire kiraheze waduhaye igikorwa video imeze neza tugende kwanza adola I do love you I do love you more nimwe mu ndirimbo inzi yuko yakoze neza cyane ndetse irakuzanira abafana benshi bagiye batandukanye ariko nubwo tuvuye kuri adola hari yindi yayikurikiye ya yitwa Malayika iyo nakurikije Marova signorita jewe ndakubuze nosara ngwino hafi Malayika mazundi nde baby kuzimira orumwe niratira kandi ntifuza kuburayo sinzokuburira n'umwanya nzokwama hafi tutabana sinzokuvanga nzokwama hafi Malayika yo Marayika imitagato yarajimera neza mu rukundo ushumuzanira ikindi gikorwa cyitwa ntuze mohano ariko hani navuga ati ntuzompinduke ndiko namubwira ati ntazampinduke amere nk'ababandi twahura ubwa mbere kubera aba ex baratubabaje hajya mu rukundo keshi usanga abantu bahemuka kubera nabo baba barahemukiye ugasanga ntibacitaho ibintu by'urukundo hari umuntu ubunye abantu baja mu rukundo barababajwe ugasanga nk'umukobwa wakanaka waramwinjije mu rukundo kubera bamukunze ariko yinjiye mu rukundo afise bya bikomere bya wawundi bahura ibyo byose yarabiguhishije nivyandi rero hageze nicyo ituma usanga abantu benshi ubu mu rukundo baguma babazanya cyangwa ugasanga nta santima gufitiye cyangwa ntiyitaho ibintu byanyu mwama mu nduru kubera iki yarakomerekejwe ubwa mbere nawe afise uwo yakunze yamubabaje rero cyo usanga watakwitaye kubera uwo yakunze nawe yaramubabaje ubu waguma kubona muri ya image y'umu yamubabaza yani ibyo bikunze kuba mu nkundo tuvuze muhano ni muhano ya cyo kirimo ndibaza yuko abantu benshi hari abantu batatu maze kumbwira ati Jose rafise izina ryo y'indirimbo yiwe abantu benshi kubera ko wayiswe ko nayigize muhano wafite iyo ndirimbo hajya nagize ati ntuzompinduke muhano harimo izina ry'umuntu icyo gihe twari kumwe novuga ko yari nka true story ujya muntu mwari kumwe yakoze biki byagenze gute ahubwo gusa ijyanye tweje twaciye tuvana icyo gihe ntarasora iyo ndirimbo ego turavana uwo mu girlfriend wanje umukobwa twasohokana bimaze kugenda uko n'inzira nace ndarikuramwo igiye
cyashiramwe mu makana n'izina rya mutonya wanje w'umukobwa dukurikirana dusanzwe duhuza navuga ati kubera iki Igeme n'umwigeme navuga ati tigute ntopfuma shiramwe intuze ntopfuma shiramwe izina rya mutonya wanje ati wewe ntazompembukire ati hajye umuntu mukundana muvuka nawe usanga nyene muhuza byose kubera turahukurikirana usanga twiyumvanamwo amabanga yiwe arayambira ari umukobwa ndamubwira yiwe rero turakundana cyane acebwa ati kamfumenishira nko mutonya wanje wewe ati ako nzashiramo abo bakobwa mu gahinga ntanazi birirwa barambabaza ya nuko nyene byagenze mu hano cyanda kubera asanzwe yitwa Claire mu hano shafati izina giwe abariryo nita indirimbo Yes bakunzi ba Shuro TV ino video ndibaza yuko muza kuyibona neza uko amasanamu asa clip uko ikoze niho mushamwe menya yuko umuziki w'u Burundi ugeze kure umuntu wese abayifuza gukora ikintu gifise karite kugira abantu bose bashobora kumushima indirimbo mu hano ngiye irasohotse indirimbo ifise amasanamu ameze neza cyane abarimvyi b'u Burundi bakunda kwidoga ati amahera dushira mu muziki ntayo tugaruza wowe bimeze gute mugihe tubona yuko ino video yagutwaye uburyo bwinshi jewe no sinovuga kuko wavuga aratwa ego nivyo turatama uburyo bwinshi ariko mu gihe nawe bisizemo ingoga urunyene urayabura nyene nko kuba wabivuze urumva ariko ndibaza tutabeshanye twe ntaho turima turabaririmbye kandi turafungura buri munsi kandi tubayeho neza ntituburi byo kwambara atungira atari iyo ngendeshwa gusa nyene umuntu atarashikako ariko vraiment tubeshejwe n'umuziki ni benshi batunzwe n'umuziki ahubwo gusa uwo muntu abivuga ntaramenya ingene barondera amahera muri industry none twe je haraho rigero ngiye kurima nawe ndumuririmbye ahubwo umuntu bigiye mu buzima nyene usanga umuntu wese afise ikintu iyo umaze kukibamwo uzi ati jewe ndi umujournaliste umenya kubibamwo ukamenya gutungwa nako kazi ntiwite peu importe yuko bigoye canke iki biragoye ibintu byose mu buzima biragoye bagiye bose abona bagira mu biki bose nabo nyene bari mu bintu bigoye ahubwo nuko bazi kubibamwo bakamenya ingene babibafungurira natwe nuko nyene mu muziki turayaronka kubera urinze ubaho utarima uzi no mu gisagara nyene bigoye ahubwo twese tumenye ukuntu tubaho tubeshejweho n'ico kintu umuziki je novuga ko uriha indirimbo imaze kuba iri kuri teri abantu benshi baribaza ati ikindi kizoza mu nyuma naco kizoba kimeze gute tugende kwanza kuri kapera je ndakunda umuririmbyi aba yaririmbye indirimbo nkaba narayikunze akayiririmba kweri nkavuga ati hameze unya ndafise ico hasigura iwanje nahuye na benshi mabazo na benshi ariko aho bigeze nazoyibineza neza kuko naronse umwana mwiza afise n'imico myiza niwe yamvanye mu mwiza njana mu muco utazima gotatashwa nahora ndavyumva mu bajama ariko nitaweho ndakunzwe hariho abantu benshi bavuga ati uno mukuni video yagize akajambo gakomeye cyane kuri no video abaririmbyi kenshi barakunda kuvuga ati iyo mukuni video yagiye muri clip hambavu ya clip hari ibindi bintu biza gutandukira umwazi kuraba kumwene yagutetesha muri video mbega mu nyuma byagenze gute wape nta birenze kubera tuba turi mu kazi sivyo biganye benshi nk'uko ahubwo urakoze kumbaza ico kibazo benshi nk'abantu badukurikirana sitso ku muryango yacu abaririmbyi baraduha image atariyo urumva nico tubandabwiye ati urakoze kumbaza ico kibazo kubera hari ukuntu baduha image bazi ngo none ngo bigenda bari mu ngo bihererage nyene bakona nk'umukobwa yagejeje akantu ngaha no mwese ntiwenda bibabwire abatubukurikira bose bijya ibintu abaririmbyi murabarenganya bijya ibintu nyene abikora ari kumwe n'abandi bariko barashootinga ntimuyishootinga muri babiri abari uri karabafata amasanamu eske mwo bikora muri kumwe na direct bijya ibintu nakazi baba bariko barakora akazi kandi uko mubona umuntu abayeho mu kazi mukabona umwigeme ariko aragira iki muri video bijya sibwo ubuzima babayeho kuya no gukora akazi nka kuyo buri kurakina film uri kura actinga gusa bisanzwe baba bareka rero kwibaza byinshi ngo yango hagiye ngo barabihejeje ngo barabikoreye inyuma ya kamera no siko bimeze vraiment video yakoze nde ko amasanamu ameze neza yakoze Kevin Creator umuhungu nawe nayo karabikora neza vraiment je iyo tuinze dukorana mba ndakwizera kandi mba mbona kushoboye amaze gukora n'indirimbo ya Teugene kuva mu gihugu cy'u Rwanda hajya nandi mateka aja cankorera nubara kwa kazi arakoze mu video yaba ba Pechi Bination
yarakoze ama video ya Monia frère hagiye Monia arinza dugira ku ma video ya Kevin creator naho batamshoboye kumumenya yahora yitwa Kevin mugabo yitaze blend yiwe yitwa Clever Sound mugubunye yitwa Kevin creator kubera sanze hari abantu bahuje ayo mazina acabatika ngira irindi zina tutazahuza n'abandi urumva ariko Kevin yakoze kuva kera bamumenye haya Monia frère naho ama video yiwe yose agiye ya video Kevin basubira inyuma yose ama video ya Monia frère yakoze witwa Kevin creator nyene yego urumwe mu bantu mvugisha kuri cenge ndabirekeje nama nkunda gusambura uvugisha kuri aya ntaraki ndakuzi vuga nta kibazo vraiment Josri urumwe mu bantu inzi yuko wigeze kwandika indirimbo wigeze kwandika indirimbo ya Kidumu na Estanish ndetse Estanish mu ndirimbo zose afise woba ufise mu kuboko kunininya ariko abantu benshi batazi yuko kweri Josri atazinanye na Estanish muri kino gihe bimeze gutura imigenderanire ya Estanish na Josri je ntakintu turarabirana amastati kandi tuyaza turayaga neza ariko ibyo nanditse indirimbo ya Kidumu nawe urarengeje wapi gusa Estanish twarabahanye muri management ya Miriam ya Hope Talent ego ico gihe twari kumwe usibye ko twafashanya bike muri ntuze ahubwo gusa ikintu nyibukije ko iyo ndirimbo hayiga ndirimbo nayo ndayize na verse ya mbere ukuntu yenda gute verse ya mbere yiga ndirimbo ya Kidumu na Estanish ni yabona iki kiganiro azoca byibuka ko azoca yumva ko ndayize verse ya mbere haganye yo yari yo ya mbere hagya yaririmba verse ya kabiri verse ya mbere yavuga kandi ni yayibona azompenyuza ibesi ya mbere yiga ndirimbo ya Kidumu na Estanish kubera Estanish yitwa muri Kenya ya Ashize yavuga ati warampinduye vyose urantwara uramfata burundu ndigira yakurukundo rutagira uburyarya niyo nyene rero niyo ndirimbo Kidumu yagiraze kuririmbana na Estanish muri kino gihe turazi ko abaririmbyi benshi turabona umenga bariko barunga ubumwe bamwe bitahura gutandukanya bakavuga ati ntivyari bikwiriye mbega abaririmbyi guhuza bakaje hamwe kweri entertainment iraduga cyangwa irakoroka iraduga kubera iyo dusize hamwe urazi nk'abanyamahanga urani iyo mukoze amahoro stars menshi ibintu bakusanga bahuriye mu ndirimbo abaririmbyi benshi babanyamahanga birabatera ubwoba kandi blend mwese muba muduganije ry'amatagi mugira none nk'ubu dufate nk'indirimbo bariko gukora ya Rich Flow ala Flow yasizemo abarimvyi benshi ndirimbo hanze inyuma y'igihugu ntishobora kureka kuvuzwa gose yahuriyemo abantu bazwi kandi nyene biratera ubwoba abanyamahanga kubera ni igikorwa ciza hagiye musize hamwe n'abantu barabishimira kubera bavuga ati aba bantu bari ku kivi kweri mbwa para byanduza wumva ngo naka ngo bare ngo bafite ngukazamba dufate nka Jasmine ngo bafite ni beef ngo narandri promoter muri mu kazi kamwe eske ibyo bibashikanaye nibaze ko twebwe mu ibyonya tutigira tubigira twese tukorana turi mu bumwe kiretse gusi uko umwe wese abafeze bize nakazi kiwe naho bayifuza gushika no kuzana ikintu gishasha ya sinibaza ko hari abantu banamwe badacamo kubera shetani ari ku isi namwe muri abantu sintompenda ngo namwe ntimushwana ndinze ntangiyo example kandi simvuza kuri mwebwe narandri promoter ahubwo nuko ndakubwiye ati nkuko je dwase turi mu muziki twebwe dufate nka je kazamba ngo je na dramatique cyangwa je na D1 cyangwa je na nde kazamba ngo dupfuye ikintu ya nivyo ndakubwiye rero bijya ntaho bishikana abantu kandi ntibikenewe ahubwo byiza no gukora mufise urukundo inzira ntabona ukayinyereka nanje nkakora iki utabona kubera hage nta urana wewe meme na wewe tutazinanye cyane wowe hari ibintu byinshi uzi je ntanazi urumva n'inzira nyinshi wonyereka nibaza ko muri je konze wonyereka nkavuga ati Jasmine mitse aha hose yarahaza nanje ni nkuko nanye mbafise ibindi mvuga ati Jasmine hari ibindi no yindi nzira no mwereka yibi bintu akora ugasanga arashitsa nuko rero iyo dusize hamwe tugakundana bica bivyara ikindi kintu kubera wowe unyeretse ako kantu ntarenzi umva kihongereye ku bwiyo wanje nanje nkakwereka ivyo utaruzi muri ako kazi ka urumva ko twese tuba dutezanije imbere okay ndirimbire igitero cya kabiri kwiga ndirimbo shasha rero tugende muri mo Leka nkugire soma mbike tuzasangira byinshi ntabike muri benshi waratoranijwe niwe nzajana kwa nyakobukwe mu burara mu bahabara gusezeranye ko ntazojarajara kuko niwe yamvanye mu myitanje no mu muco utazima
gutatashwe nahora ndavyumva mu bajama ariko nitaweho ndakunzwe niba kico kahise ntuzompinduke ndirimbira kaya kantu gahereza ngo tubabazwa dukona navuze ati kaya kantu kandi umugani wawe kumva bake navuze ati tubabaza dukunda batubabaza tukababaza abadukunda dukunda kuvuga erega mu rukundo turiagenda tukirukira uraze umuntu agukunda n'urya wirengagiza ajya umukobwa afise ibisusu binini n'ufise ibisusu bito bito wewe akubonekera neza uvuga ati unyanojana nawe bishitse ugakundana mfise impano ahubwo je sinitaye ku ivyo je bonita ku kuntu ameze kamere yiwe kubera mbe nkundaye n'uwo onye afise ibisusu binini mugane wawe cyangwa nkita kuri ivyo kuri uwo yonze nko mwiki gisagara abakobwa baragoye usanga bafise ingeso mbi imibereho mibi ugasanga n'umuzotwana n'umuryango wanyu bakakuvuma ahubwo vyiza no kuraba umukobwa ingeso yiwe kamere kiwe mukamenya ukuntu umataza kumara amazi ari kuraba presente muri kino gihe turabona yuko ari abanyarwanda 8 bamaze kuza mu gihugu cy'u Burundi gukora show ariko ngaha mu gihugu cy'u Burundi nta murundi numwe amaze kuja mu gihugu cy'u Rwanda gukora concert turetse Kiriko na Double J batumiwe mbega abaririmbyi kuguma bava mu bindi bihugu baza gutora amafaranga mu gihugu cyacu bamwe baravuga nivyo abandi bakabisuzugura hajye nkawe kuri Jose rubibona gute biga nacyo bitwaye kubera umuntu wese mu buzima afise target yiwe sivyo bajya rero nyimba barakuye maboko mu mpuzu bakerekana aho bashoboye hagiye umuntu arinza kwinje uraze kugira ivyo wawe ukajya n'ivyo hagiye ahubwo bumweretse kuri umugabo ahubwo nayo nicyo bituma nakubwiye ati kuri cya kibazo cyambere wambaza turakwiye gukura amaboko mu mpuzu tugashira hamwe tukaraba aho twe turiko turapfiya tugakorera hamwe twebwe mu Burundi turafise ukuntu n'umuntu w'umustar mugenza wawe ubona ko ugara ko ese uri kungara ko washitse kuki ahubwo zana zanguvu zawe ndakongereza izi wanje naho nyongereza izi wawe nyereke zanzira nkakumena kubwira ati wowe nyereke inzira zi wawe nkakwereka izi wanje abanyarwanda kuva kera barashira hamwe abaririmbyi babo urumva barashira hamwe barakora n'inguvu natwe duifuko tukora n'inguvu abanyarwanda ntibadusumvye kuririmba nabo nyene barabizi abarundi turazi kuririmba kandi turazi kuririmba gose n'abanyarwanda barayivuga ariko bo baturusha ico bise gushira hamwe kandi ibintu byabo baramenya ingene babigira natwe erega ntituzogenda gusaba muri leta ngo badufashe ngo natwe tutasize hamwe batabonye natwe ico twageze mwe nk'ubu dusize hamwe turashobora kugenda kudodora hejuru kubadukuriye tukababwira ati mubona gutuku nawe umuvyeyi yumweretse urana meme tureke no muri leta n'umuvyeyi yumweretse kuri urana nk'iyumweretse ko wakoze uzora kwishuri y'umuvyeyi yakurungise kwishuri kaje umwereka umwimbo mwiza umubwiye ati papa singuriye akakarato umubwiye ati munguriye akakarato biramugora ukuntu yo kubwira ngo urumva ngo yango wapi urumva ahubwo acha kubwira ati rindira apfuma kubwira ati rindira mwiyonde kubera iki yabo mwimbo mwiza eske none aba bavyeyi bacu batuyoboye mu Burundi muri leta uwo mwereka ibikorwa byiza ukamwereka ati irindi terambere ry'igihugu ati igihugu kiriko gitera imbere mu buryo bwo twebwe tuzogiteza imbere ukamwereka umugambi ukamwereka naho mwashize iyo reka gufasha tureke kubeshera abavyeyi bacu natwe ntituriko turakora nivyo nyene rero je niko ndavyumva kuri je Jose reka ndagushimira merci sana ndabashimiye cyubahiro TV kuba mwanyiyumviriye ko ndibaza n'iby'agaciro ibikorwa bishasha nabyo hama ndashimiye kwanza nawe Jasmine je bikorwa bishasha rero urako komeruka gusohora i December kubera nasanze hajya twebwe abarimvye turiko turakora tucaruka twiye kubera ntiturabastar turiko turarondera ubustar urumva turiko turarondera akazina basi sinovuga ngo ubustar n'ikindi kintu turiko turondera izi ako niba nka Fizzo mu Burundi ntunzunyibagira yasino kwibagira azane mu gipata pesa muragiye ukaga hatuheze urumva rero kubw'ivyo je ngomba gusubira gusohora indi muri uko kwa mbere nyene mu mpera za fe janvier ndasohora indi kindi gikorwa kubera kinasanze tukusamara kwacu ngo twego dusohora indirimbo nka bafizo kandi twebwe tutari bafizo ugasanga uri gusohora indirimbo haciye amezi 6 haciye amezi 5 woruke ubukwe gusohora haciye nk'ukwezi n'inusu canke amezi 2 kugira ugume mu mitima y'abantu bazote babona ati hari umuntu ariko arakora turiko turirengagiza mugabo bakubise amezi 6 barakwibagiye ninda zogi kubw'ivyo je rero ngo banze ndakurikiranya ibikorwa ndafise byinshi bibitsa ama video iya mbere nahisohoye muri December ariko ngo masohori indi ndabingene bazoyakira kandi n'igikorwa ciza nk'icyo musanzwe ndaba hama ushobora kundonka urashobora kundondera kuri YouTube ni Jocelyn Hood ni Jocelyn hama Hood hama no kuri page yanje ya Facebook ni Jocelyn Hood hama kuri ntuzeye kuri Instagram Jocelyn Hood TikTok Jocelyn Hood
hose ni just intundi urashobora kundonka za Snapchat hose ahantu hose ni just intundi urakoze cyane cyane namwe. Yes, bakunzi ba Shuro TV kuri mikoro muri kumwe na Jazime Masamba nyuma ya kamera ni Alexon abananye baha amasanamu ameze neza cyane. Wananye mukanda subscribe na comment turabakunda cyane.